Pura banghini kedo ahem along me chopi. Adhok atum ke comment. Bophong Teron arong along. Nang phang ok ta therak ong ve nektai. Pini neli birta than pani bang, neli men Sonjit Enghi, lasi birta pangcheng phirona. Lasi jinso meme Umcheret ahavar along me kecho hokvai pachoplangdet an hem arit avepin. Lata sarpi pen sarbura jinso meme alanglitum aphan chethan damlo mate lang damlo pute mekkri jangprup. Lasi nanglitum ning keme abangphu bang do pulote neli la screen along number nangpilo, laso number along nangpemenon mate nanglitum nanghumri non, jongsi laso abangphu atum ra Umcheret ahavar along me kecho hokvai pamandet alatum aphan, so sarpi sarbura atum aphan nanglitum aphan ketheklong pen kajinso bang do mate kachini bang do pute neliphan nanghumri non, laso number neli ta nangdunji mate nangjapon tha, neli subscribe ta pajirponji. To lasi a video nanglitum lang-ik ponnon. Pini niphai tarik 5 Umcheret ahavar mate alongri along labangso sarpi sarbura banghini kedo ahem along me chopidet, ahem abang me chopidetlo. Lasi akethe keding aphan choningri, alanglitum aphan rappon-ik tha. Lahelo a video ta nanglitum aphan paklanglo. Lasi nanglitum chini pulote, neliphan nanghumri non, aphrangsi neli hala contact number pilo. Nanghumri ta aphrang neli un-an teme jakong do-an ning kereng me mate, kajinso pen, sekai sive sita neli pajir damji, ake-ong le pupe ves ta. Lasi ilitum le jinso un-e pulote Karbi pen abehera mate kona aso kengsang teman nelitum aphan nangchinghon helo. Lasi ilitum si lason kacherapdun kenangpo jo lasi. Non abangke ako ingdeng hini along damthulo nang, ingdeng hini along kevangthuji abangke nanglitum mobile ot theklo pu amat kalili kalanglang a video post dun mate uthai dun pen bang pina susu kachibong along ta nanglitum uthai dun pen nanglitum paviralji aphan ke kichat alongri, tangka maha aphan ke nanglitum matha pon tongri tha. Nanglitum mo sungkrungji, siksak dakji, report nangpiklak pulote labang helo. Lasi laso a video nanglitum lang-ik ponnon, ladak le neli lam nangthan thupo. Pini a video, netum helo pu helo ya, netum aphan kachibong pusi nangtin sitame netum ke kachinghon, netum pinanso netum video bonai tap chot amat. Non abangke nang viral pi viral lo netum aphan amat. Nanglitum lahai ka viral video nanglitum aphan nangchiningriklo amat nang delete pi dap prang tha netum yo. Pinanso kachinghon amat adhok atum ke comments meme henono nangpidun tap relo amat, amatsi nang remove pi dap prang tha de guys. Lasi alanglitum lam klarji pilo, Facebook along ta viral olo, alanglitum konatlo pute address ke Arnam Teplong lapen amen ke Raju Tokbi pu, arloso amen ke neli nangthan thelo, nangli chiniji. Yo lasi, akur abang nangthanpo Terangpi, amatsi alanglitum pina susu angbong pute bang ingti tong kedokdelo ne mate koson hong ne labang chipudek thidelo. Lake nanglitum ta pina susu pute chibongpo lake. Bang kachibong along ke ako camera to athai ne ya to athai ne yo kechokche ang malailo. Yo. Lasi lason abangke mo non phi ta madu abangpi abangphu ta lason cheklem ang ne yo. Neli pupon pum lasi laso video ke post abangphu do-an me delete ik dap prang. Jo. Lasi non abangke ingdeng kethom along damthulo nang, ingdeng kethom along kevangthu alam abangke James Hanse kejapon NGO a president abang kuti 51 tangka chodet lapen ahem kim patangtedet. Kim patangtedet. Lason helo ma, NGO ot pulote lason helo ma. Pamurim saman, phurui sangman, chepathop hup. Lake malo pute James Hanse, Bongo Sena RSS BJP alo lake. Lason a James Hanse aphan nanglitum tangka alakh alakh, crore crore, kuti kuti kecho panglim aphan nanglitum monit hok lang ma? Hok nangnelo. Lang-ik phi non te alangli a video. Non birta angton pen arju-ik sinang. Inut first class contractor James Hanse alopeng kechakdet amat ase ke arkli tekang kedet ajok Vophong Teron arong along PWD IB habit ingnam pamandet pura rat lamthe chepaklang. Number 25 Nilip Chokihola ahavar kaparlo Vophong Teron arong along kedamtang 2021 aningkan pen Nilip arat aphan kapanongpi pon. Lasi nanglitum detail video tan thek ponlonglo, thek ponlonglo te daksi munthi ponnangpo. Dak le munthi ponnon. Dak munthi ponnon. Lason abangphu aphan nanglitum monit hok lang ma? J I Kathar aphan pri phun ni Kramsapi, ni alalo ni Kramsapi, Rita Kramsapi dei. Alatum pen non Daniel Langthasa aphan ta Dima Hasao damsi tel malis amlo non pondet. Yo. Pilo ason pudam nangke, elected ma pudam nangpo, kopilo pudam nangke. Nanglitum arideng si dolo lake. Yo. Lapen ako point number 4 along ako damthulo nang, ingdeng phli along, ingdeng phli along damthu ta lason thakthak lo. Ilitum ke kaphang-ok apor ke jo choi pakpak ave si chingchoi dei. Jem Hanse pu kachekrong a-Bongo Sena abang ke choi kut chingchoi pakka pakka si dharna kedodam nani lake kacheso. Kaphang-ok apor husi jiket chingchoi pu nanglitum kopilo pu-i lason aphan ke. Nangli rideng lo si dolo mate comment along pachini lang-ik pina video ta. Isi ahin pen pu-i pu halatum kachesong kali. Chehra chepaklangji aphan. Pang-i peme peme po kut chingchoi leplep po anan aphang-ok ta therak ong ve nektai koklang. Ansi dharna doji. Lasi thek ponlonglo ke dei. Jem Hanse keja abangphu elected lo ne pini lake president ta kachekrong ke. Jo. Non ilitum laso choi ingchoi lo konta kaphang-ok mati ho. Neli non la nanglitum aphan lam mate lamthe nangkevanpi mate video nangkevanpi anta neli dak tolun ta ingvang sipsip detlo non. Matu si lam than jodi ma pu. Jo. Lason abangphu nanglitum pilo hok nangpo ke. Abat nan ne pen kuti isi hini kevan. Lason helo ma NGO abangphu. NGO pute lake political mate bang aphan ahem arit kepri NGO lake Jem Hanse ke. Yo. Bang apiso, bang asomar, bang arit, bang aphelang kepridun pute pilo. Nanglitum munthidun lamlir, nanglitum nangchiniji ke. Chini te nangthan dakpo J I Kathar aphan ahem arit kepri. Jem Hanse abangphu lahelo yo. Mane kabahakdun. Lasi APHLC pamen chetok thulo mati la Jem Hanse ke. Lasi angton video ta chethanlo, nanglitum aphan vanpilonglo, lapen kechokche kelilian ke nanglitum arideng si dolo, lapen neliphan nangpakeng ponbomnon, lason akimi kimi sen a-video abang nangvanpikbom pu la-an thansi lamthe ingtonkoklo, kardom.